na yu amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ na ta kĩthĩo masaa ta asu ma saa 3 twĩambĩĩsya maũvoo kuma isionĩ sya ndũanĩ. Nĩ kana ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Masakũ, Johnson Muthama Ndui, etangaasa wandanĩ kana nũtangaasie wandanĩ kana raundi ũũ emũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nzama nzaũ ya ũsakũa na mĩvaka ya IEBC yendeka yambĩĩsye seso ya kũandĩkĩthya akũni ma kura tene ta nzĩa ĩmwe ya ũnenga ũtalo mũnene wa amũika ala maendee na kwosa ivanda ĩvuso ya kwĩyandĩkĩthya. Na MCA wa wodi ya Thange, Eric Katumo, easya kana nũkũete Huduma Center mashinani kwĩ Wakatatũ wa kyumwanĩ kĩĩ ĩla nĩ aũke nthĩnĩ wa kĩsio kya Thange. Kwa asu katĩ wa angĩ, nĩnaũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Irene Nyamai. Kwa maũvoo ma w'o, ma yu, na maliku, kĩĩ nĩ kĩvuĩo kya maũvoo kya Ene FM. Kĩvuĩo kya maũvoo. Na tũyambĩĩsya na maũvoo kana nzama nzaũ ya ũsakũani na mĩvaka ya Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, yendeka kwambĩĩsya seso ya kũandĩkĩthya akũni ma kura tene ta nzĩa ĩmwe ya ũnenga ũtalo mũnene wa amũika ala maendee na kwosa ivanda ĩvuso ya kwĩyandĩkĩthya. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Daniel Iyumbia, vala nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo aweta kwambĩlĩlya seso ĩsu tene kwĩnenga Akenya aingĩ mwanya wa kwosa kura, aithingĩlĩla vai ĩvinda kwa kwĩthĩwa ũsakũani no mwaka twendete wa 2027, vatialĩte o mwaka ũmwe nĩ kenda nzama ĩsu ĩvangĩthye ũsakũani. Evelyn Mwatha, Juliet Muya kuma kauntinĩ ya Masakũ nũtwoseie maũvoo asu kuma kũla kwĩ Daniel Iyumbia. Nũndũ yu nĩyakonstitutiwe, vai kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma yeteela kwambĩĩa kũandĩkĩthya voters continuously. Wĩa woo wa kĩla mũthenya maamũka kwakya, Monday to Friday to Saturday, maĩle kũvingũa ũandĩkĩthi wa kula, nũndũ kuma ĩla kula syaekie kũandĩkĩthw'a, ve anarika aingĩ matonyete kwosa ivandĩ, na yu ĩvindanĩ yĩĩ maikese osaa kula makũkĩthĩtw'e. Nũseo IEBC yambĩĩe mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka yandĩkĩthye andũ kura nĩ kana meyũmbanĩsye ũnyuvani wa 2027. Nao IEBC namo, yu namo tienda ũmanya ũtũĩka woo kũlingana na kasisya kana warm up ĩno mekwĩka mayĩka by-elections, nũndũ isyo ikamanĩthya ũndũ makatransmit results sitũ na ũndũ maketha matonya kũthũkũma na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Masakũ, Johnson Muthama Nduya, nũtangaasie wandanĩ kana akamũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nthĩnĩ wa ndoto yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident kethĩwa nũkũnengeleelw'a kĩingo nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu ya kĩũlei. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Joseph Kyangwithya ya umĩlonĩ wa syũa nĩ Kĩtui kya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, Muthama nũwetie kana ĩtambya yake ya kũmũkwata mbau Kalonzo yumanĩte na ũnyanya woo wa ĩvinda ĩasa na mũno wa kĩsiasa. Evelyn Mwatha Wanza watũmbanĩsye maũvoo aa kuma kauntinĩ ya Kitui. Ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Masakũ, Johnston Muthama Nduya, ethingĩlĩĩla mũũngamo wake wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, umanĩte na ũnyanya woo wa kĩũteti kuma tene, na ndesa ũkwata mbau mũndũ ũngĩ ũla wĩ ngalĩko ya ũlei, aiweta ndongoi isu ingĩ kwĩthĩwa ite na mĩvango o na ĩmwe ya kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Aiweta mũtaanĩsyo wake na Kalonzo waumĩlile ĩla wekĩthisw'e mũtiani wa kũtw'ĩkĩthw'a mũnini wa president nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga. Yu ekai nĩmũkũlye, Kalonzo athi ũsupport Raila, nakwa nathi ũsupport Ruto. Naĩ makosa, we nĩ wa ũnji, nĩmũmbĩa natiie Kalonzo ũnjĩta president. Yo nathi mwasya akaũngamai, nyie ndi na ũndũ, na nĩkyo mwona mbindĩtye. Nũndũ ndiĩsa kwĩsa ũtw'ĩka nĩ wa kĩima, na inyie mwana wenyu ayenda ũtw'ĩka kyaũ? President. Ĩndĩ ambe ũthi akose certificate vaaya, na nyoka akwete ũu, ndaneena ĩmũtavye kũla tĩũthi. Ĩndĩ akatwa atw'ĩka ĩ Gachagua kana Matiang'i, ũkyo ethwa ĩ kenda ũkũmĩa ĩkũmi. Kavindanĩ kau, Muthama nĩwaendeea kũweta embwa ndongoi sya kyama kya Wiper nĩkwenda ndongoi yoo kũtongoesya nthĩ ĩĩ, nĩsyaĩlĩte kwĩyova kavyũ kũlĩ na kumaalya isionĩ ila ingĩ sya vaa nthĩ ya Kenya kũmwĩtĩsya kula, vandũ va kwĩkala nthĩ na kũvũa silikalĩ ĩla yĩvo vate na meko o na amwe, aiweta kũvũa President William Ruto na silikalĩ yake kũina vaita o na ũmwe. Ona nĩseng'a andũ maitindĩa mũyũmbe wa Kitui oombana vana, "Ĩ, Kalonzo ĩwĩtw'ĩka." Akamba maithĩna na Kalonzo kana mwĩthĩna nake. Kalonzo ũngĩ ta president ĩ, ũtio wĩsĩ onaku wamũkona kura yaku vala wĩtwaa. Nangĩ ndikavithe. Eka ũnzisye nĩ wa UDA, yu amba wekana UDA. Nzisya yu ta mũkamba kwondavye. Kwoou, twĩka kya Kalonzo ti kyaĩtye, wa wĩkĩte kũnosya Akamba, wĩmea. Ethwa ĩ mũndũ ũme na Ruringu Stadium Nyeri, ũkatavisye Ĩkũyũ vau me, mwĩ mwana wenyu wĩtawa Kalonzo ũkwenda kũtw'ĩka president, na nyie ta mũjumbe ngania nĩnooka. Akampatie Kalonzo kura ya urais katika taifa letu la Kenya. Andũ masya, Kuma kanisanĩ mũtheu wa Katoliki wa Saint Joseph Kyambithi umĩlonĩ wa sua kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Katĩ, kĩlivotia kĩvw'ĩo kya maũvoo kya NFM, Evelyn Mũthanzau. Kĩvw'ĩo kya maũvoo. Tũminũkĩlye na maũvoo kuma isionĩ sya Ũkamba, vala MCA wa ward ya Thange, Eric Katumo, easya kana ethĩwa aiete Huduma Center mashinani kĩsionĩ kya Thange kwĩ Wakatatũ wa aũke matukũ 27 ma mwai ũũ twĩ wa nyanya. O tondũ kũnaĩ kũya nthĩnĩ wa ward ya Emali Mulala Ward, ayasya kana kĩĩ nĩ kenda ene nthĩ maeke ũtambũka mĩendo mĩasa kũi kwosa mavalũa ma vata ta mavalũa ma kũsyawa kana birth certificate, ivande ũndũ ũmwe na mavalũa angĩ ma vata. Aneenea kĩĩ vaa kamemenĩ ka NFM kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala Katumo watheesya ene nthĩ ma Thange na ene nthĩ kwa jumla kana ithi ti ilovia sya budget ya kaunti siũtũmĩka, ĩndĩ nĩ mũvangĩlĩo wake mwene ta MCA mũsakũe wa ward ya Thange. Mheshimiwa Katumo kavindanĩ kau nĩwakũlya amũika ma Gen Z mose ivande kwa wingĩ kenda masakũe ndongoi ila itonya ũsongya nthĩ ĩno ya Kenya na mbee. O kĩtuminĩ kĩu, Mheshimiwa Katumo nĩwasya kana Wakatano wa kyumwa kĩĩ, ene nthĩ ma ward ya Thange onthe makakomanĩa nthĩnĩ wa stadium ya Ngite Mosu kenda kũneenanĩsya maũndũ ma vata makonetye miradi ya maendeeo kana public participation nthĩnĩ wa ward ya Thange. Kwa maũvoo ma w'o, ma yu, na maliku, kĩĩ nĩ kĩvw'ĩo kya maũvoo kya Ene FM. Vaa nĩvo ene. Tũkunĩkĩle maũvoo angĩ vala seneta wa kaunti ya Kakamega, Bon Khalwale, wamwenda President William Ruto eyumĩlye wandanĩ na kũmaweta atongoi ala ũnamawetie ta mekonetye na ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya. Kũatĩanĩa na Seneta Khalwale nĩ kana vena vata kwa President William Ruto kũweta wandanĩ masyĩtwa ma ndongoi sya mbunge nene na ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate ala makonetw'e na maũndũ ma ũlũsani, kũa yasya kana ambunge na maseneta ala mate na mavĩtyo mayaĩlĩtwe nĩ kũvulany'a na ala avũthũ me na mavĩtyo. Hao waheshimiwa ambao ulisema unataka kushika, wenye wanafanya wizi, shika haraka, tunataka kuwajua. But Your Excellency, kwa mkono huu ukishika MPs ambao ni waizi, nataka kwa mkono hii ingine na wewe ushike watu katika ofisi yako na katika cabinet yako ambao pia wao ni waizi. Na wewe, Your Excellency, unajua Linturi mwenye uliachisha kazi aliiba mbolea. Tunataka uanze na hao tuone umeshika. Kwa oyu, nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani ya Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, yendeka yelesye matambya ala mosetwe nĩ kwondũ wa silikalĩ sya kaunti ila iminĩte kũmanyĩka ta itũmĩĩte na ilovia sya silikalĩ. Nzama ya masavu ya mbunge ya Senate, ĩla nĩ CPIC, ĩngĩ yĩmyenda nzama ĩno ya EACC kumĩla mbee wayo matukũ 11 ma mwai tũkwamũka wa kenda mwaka ũũ kũelesya ũndũ ĩthĩnĩkĩĩte maũndũ angĩ mamĩkonetye ala maumĩlĩtw'e nĩ nzama ĩno ya CPIC. Ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo, Senator Moses Kajwang', ũla ĩngĩ nĩwe seneta wa kaunti ya Homa Bay. Nzama ĩno yĩweta kana mwene kĩvĩla Kĩvĩla, o ũndũ ũmwe na ovisaa mũnene ũkwatĩlĩle nzamanĩ ya EACC, nĩmaĩlĩte kũmatavya maseneta kĩwango kya kĩla kaũntĩ, na kethĩwa vena maũndũ ma ũlũsani, amwe ma mangavana maistakiwa vena ripoti mbee kwĩ ovisi wa mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ, Office of Director of Public Prosecution, kenda kũvikĩĩa na kũĩkĩĩthya ũndũ ũũ. Na ĩndĩ, mwendwa mwĩthukĩĩsya, twisonga na mbee, nĩ kana masukulu onthe meĩkwatiw'a kũvingũwa rasmi kwĩ ũmũnthĩ, kwa taamu wa katatũ na wa mũthya wa mwaka ũũ, vala amanyĩw'a mekwĩthĩwa sukulu kwa ĩlungu ya mwai ũmwe na nyusu. Kwatĩanĩa na kalenda ka masomo ka mwaka ũũ wa 2025, masukulu onthe mevingũwa kwĩ ũmũnthĩ, matukũ 25 ma mwai wa nyanya, na nĩ mwaka ũũ wa 2025 kũvikĩĩa matukũ 22 ma mwai wa 10, no mwakanĩ ũũ vala masukulu yu makavingwa kenda kwathũkĩa mĩtiani ya Kenya National Examinations Council, KNEC, vala grade 6 makwĩka mũtiani wa KPSEA, ũla nĩ Kenya Primary Schools Education Assessment, grade 9 meke KJSEA, ĩla nĩ Kenya Junior Secondary Education Assessment, na ĩndĩ amanyĩw'a ma form 4 mayĩkala mũtiani wa Kenya Certificate of Secondary Education, KCSE. Vala yu mwakanĩ wa 2027 nĩw'o kũkethĩwa na mũtiani wa mũthya wa KCSE ungu wa mũtalatala mũkũũ wa kĩsomo wa 8-4-4. Mũvea wa kĩsomo nĩwendĩkie kwĩyũmba, kana nĩwendee na kwĩyũmbanĩsya amanyĩw'a ma grade 9, tondũ yu nĩmo ma mbee kũlika senior secondary ungu wa mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa competency based education. Amwe ma ene ianda mũveanĩ wa kĩsomo nĩmaendee ũsukumĩĩa maũndũ ma ilasi na library mathĩnĩkĩwe na alimũ mbeange makũandĩkwa, ĩla nĩ ĩmwe ya mĩtalatala ya kwaĩlya ũthamĩĩsyo wa grade 9 kũi senior secondary, ĩla nĩ grade 10, mwai wa mbee mwaka tũkwamũka wa 2026. Alimũ anene ma sukulu sya secondary meenda mũvea wa kĩsomo yuyu umye ilovia sya kũũngamĩa kũendeew'a kwa kĩsomo kana capitation ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte kenda kũĩkĩĩthya kana shughuli sya masomo nĩsyatwaĩw'a vate kũvĩngĩĩswa. Hapo awali pesa zilikuwa zinakuja kwa wakati, lakini kwa miaka kama mitatu hivi pesa zimekuwa zinacheleweshwa, hata kwa wakati mwingine hazikuji. Kwa hivyo kwa mwaka huu mpaka saa hizi hivi hakuna pesa zimetumwa. Si kwamba serikali imechelewesha kutuma pesa kwa treasury, nadhani kuna upotevu katika kaunti zetu. Wendee na kwĩthukĩĩsya NFM, kĩsese kyaku we Mũkamba, tea kũtũ wĩw'e NFM, vaa nĩvo. Ithyĩ nithyĩ ene mbaĩ. Kĩvuio kya maũvoo. Na ĩndĩ mwendwa mwĩthukĩĩsya, kwa maũvoo asu ĩũlũ wa kũvingũwa kwa sukulu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩvo twavika mũthya kĩvuio kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 3 sya kĩoko. Saa 4 nĩsyokethya na kĩvuio kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Endeea na kwĩthukĩĩsya kameme ka NFM, woni wa Mũkamba, nĩenda ũkũtia na maũvoo kuma iwanzanĩ.